Сакасер информационной бирини курьёт студия Евгений Тойтанов улелибин. Утюхастарденан. Томма Джокускай кайсканан Тимир Солнан жону отыен сюрбэхэтте күніттен сағылан тахар былан турар. Бұтухунан Тимир Сол филиарна генстуатын салаячыта Владимир Челец ихтнерді. Білігіне биегі үліға келерерге күнгіл берілдібіт. Илдар Ханасен Николаев бой хитнеріне ведомасте қағыққа интервьютын кемегер әмия бігіргетті, онна жону тахытылы бірі Россия Тимир Солларын тарыуынан оғылуға денетті. Россияға аға капитала бар болын сөп, манны кәтіні джек әргені ие болуыны онында оғы сағы өйір апшесіне палата қамығеті келдерді. Бұтуғынан известе қағыт сұрер. Манның субсидияны ғылға үйіс оғы түрі өтіғіне беректірін сөп. Оны оғы оғы барыта бір ғылға түрі бүт онында елі ағыға ғыл бұлбұттарын регистрациялы бұт болықтақтар. Хеті түрі бір сумата 2017-ті Әбетер олары ұрыслы өбетін тұпстарыға туған әнсіп. Мұрайығы бастан ұта ұғы келінге Калининград облығығыр Севастополға онына Крымға олыққа келдерәрі сабағалылдар. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев саққа сирен бұриәте оны Чукотке әлбі қоғылақығыларғыр ұйдағы төлі бүрі әбей үбілер туғынан ұраққа үлі баттата. Дөкіменге сұрыларынан үлс онына онтын әлбі қоғылақ көмегі надиер джек әргенге ұяқсын көрілер төлі бір федеральне қағанаттан тұрылар болуға. Маныңқа дойду резервіне пондатыттан опсая 2,5 миллиардтан тақсас олқобай регионларға субсидия бұғытнан көрілуға. Бұсыл 90-ню маңнегі күніттен сағылан үйі сәбетер онтан әлбәғі ғолан бұд дойду джек әргеттірі ипотекаларын төлірге бюджеттен 200 биоған тұғынча солқобайы ұлықтыра. Бұд ұғынан Сокон бұрайығын сударыстығына думаға бастықы ағыны ағыста ден парламентске қағыт сұрер. Сокон бұрайығы ретілеріне маңның социалны көмі қыраттай кі тұғынча сүрбе кесілгі дейрі түлін ұға. Маңы джие тұтутына егетігер бір келім институт қатшы иқтақ. Кейін қорат үйіс нөмердің балы ғытығыр республикаға бастықы амбулаторындай онкологиялақ жоңға көмілігір кейіне аридылар. Саңа тұтуға ғырыны әрдеттен бұға арықтыра ұғыл жыбыт кейіне химиотерапия көметінен әмтектері. Әбиекке Илдар Ханасен Николаев сұрытта кейіне кетігінші сүрбе сылғадері республика өрінен әбей оңағыз кейіне үлелік екпеттен әтті. Онағы центр бейеғі республика арылдықтық, бұдық центрдар бейеғі республика анадылықтыр. Тоғы детіғаны құмайуғын бұрақтан жөнілуті әлбәні ер. Оның хамайымын құмайырымден, бұл аспысылғы түйінші үсістен тақса кей олықтың бұл рак үріттен бар бұл болдағаны, оңтан тақса бір ғынырығар ол рак диагнығын жөл бүттінің кәне бейді тұрғындылар. Олады бейге бұл рағы әдді болар системаны пақа республика бұтығар олықты өлік біт. Оны болықты өлгі бұл әмі бір сүйоқ болар бұл первишнай онкологиске көмегі аналлақ сантырдар кейіндер. Білінгі анығы кәмі оғылыра ұлыған жану итенне обшествоны тоққа өрі тәктірін сөбі. Маны тұрғытары кейін қорат асқолаларын өріне әтшілерін мұхан тоқ, қанна, қаған тоға оңада атын сәтті айдыққа қойдатылар. Маныңға әппеттер барыта оға ететін сайдыдын бұл простырын тарыдылар. Білетен әтіққа оғылар маныңық стратегическе сессиялар аталанына оғылыры өйір кейін кәңірін тұғығар бастықытын ұтылар. Атын-атын группаны күтті білсенлер, атын ағылыр күтті алтығандыр, бебеліне мен білсенлер, те баран ұйталыс бітімде, қасауы-қасауыны білерін. Бұ отутуғыттың білін отутуға жарқтың ұлар сөп, отутуғыттың бұны үйкеғу, алтыттың әлбі ғоны білер. Уже статистикада таққан келер сөп, бұд қайдақ табары, стағалары, қайдақ алтығаларын, қайдақ команды өлелерін оны көстен келер. Бір келім әкзаменлер бұны дейліктен сағылынан дойдүрдінен барыс қолаларға бара тұралар. Үйәбілі ұлғығыр әкзаменлері тәрі үйлетін бігі ұлғыстағы корреспонденттер бұд білістілер. Үйәбілі ұлғығыр бұйыл 90 қылағы 315, 10-тан 11-і 205 өрін әчі бітір еқтірі. Тұн бары тұттарға білімнер, бары пұлынлар бары та бара тұралар, пақа тұн бұ әкзаменлер астыптың көндің үйәбілі үйге итағас бұхағас ғуық құрдық, онаттан бігі әріне біт. Саматуллахан бияқа проблемі болар. Рақсытар маңас осқолардың оғыларына қалдыр. Оның әйттек 15 қылаға бітірер. Білетін әкзаменлерге біхеге 40-ы инәлігеттен маңасқа ұлахан везді қотыдан тұрып. Онтон бүгін үйәб лүйтәғы Михаил Андреевич Алексеев атынан Республиканскай лицей интернәкі сүрін математика әкзаменін 5 раз осқолардан сүйіс түрдің оға тұттарары сарсырда әрдеттен мұсты бұттар. Ale chci dělat ty linky starý, jak by to bylo. To kola hned bude. Tohle to bylo ty výhody, ta hra není ten erený věc. Bylíky, co je předmět tráže? Vo asno nojder byl, on na fyzika informatika.
олыс дулгиевен. Отай ботох олыгы бехар экзамен дехпенсеп. Экзаменна бунтут тарам баран эти информатика тюнен верхтерге. Экзаменнеры туттар местага сылын аксын ирдебилдер күйрен еллер. Тарихчилер, оглор арылатчылар быхарылыбыт бередегенен үлелиллер. Член гек бүгүн үс болан үлеге жабыт. Улахан телбах олох экзаменнерге үйен жабыт. Выборный дарга еген икки болан жабыт. Бесия школны битерачыларга чакчы да 2 күннөр. Экзаменнери этеңге туттары, аттестатылы, инники идениталы, калеры юстата быхарылыга. Евгения Брахап, Алексей Старостин, Сака телевидениете үйе бүлү. Үстебескей союз жеройдах бүлү улугар улу кайы знаметин уан негелекке сыртынырдылар. Хазбиддитигер эдарит чаккан Аллах тирахиднер, эрсана уроктора, байыннай патриотической оннюлар тыл бетерянгер болгомто урлында. Салгы знамия үйе бүл улугар айынната. Санатан этэкка знамия республика барулу стыргар сылджиға онна кайы күнігер сахабы тирин кин коратыгар тенден калега. Беги улуспут вот та серийлларгар бетин эмие клатын киллерен турар ол курдук тынча 900 агыма нагыс ки боюн бар бытыттан бары хога тынча хүлбөт агыха эргилден келбите күн бүгүн беги улуспутугар түөт серий бетерене он хетте серий бетеренин огдабата 215 тыл бетерене он хетте 215 оньябата огыс астак серий оголоро баллар. Бүкіндерге дойдырдынан 10 классы олаттыра байыннай тұрғытуыны ағылар. Чурапчылығығар бұтырағын қайдық барарын бейге ұлыстағы ұстар біліқ бет білісті. Чурапчылығын 11 сколотыттан 10 классы олаттыра Аммар үсірді өртұрар мұндағайын елегер 5 күннеақ байынды өрі қымынылар. Манна олаттыр стрейвой қамыға, тардыныға, аптоматығыға қымыға, онтын датын сыраны сылбаны рейер көргінерге өреға ағылар, онна білейлерін чыңетен зачо тұттаралар. Манна армия службалыларға жүрдегін көмілігер. Ол курдук армиятын келбет оголор бейлерин этеллеринен биги армияга наа чүйдү хүрүттүгүт манна сбурга келбетин агар ари чепчиге курдук келдилер. Биги манна дибилбек кытаанак беререк кейите уук булуктак табактаганы кини бардын бобобут манна бээбит тартүүдүттен мөккүү этихи көгүсү диен улак уук булуктак дейм буларынан жайчыбыт бээбит оголорго колобур болобут инники Беги дойдурдун көмүскүр оголору ийтер болан муну өйдөн санаан үйрөтөбүт. Оголор мандык сборга сылжан элбеге билен көрөн бээлерин кыхтарын тургутан армияга честяктык сылжарга белеме астыбыт тен санааларын үлестерлер. Инникендер олок жүгөйт тубалак тиен эбин. Армия барарыгар даганы бээтигер уже билер хайыр булаалар. Улаа кирегер болуп ыраазы армияга жүрдүндөн көдүлөрүн ойлойн бардыгер эжен. Спокойно я держу дуканы. А сада хитара, турамот из километра сюжен калевит, голый торс, окантен казарма вот, хомнаут, хомнамарамут, стройдамарамут, завтрак турот, завтрак тамарамут, он нетеллер, старшина галер, он нетер, ту нарбуден. Так, меня олар бапут, нархам сананджаут, еще байдек питнев кого-то аханера. Мне хама еще один автомат хитавар, он на окугавар, он на турниктыгин. Он тоже, он на хасадая, и я халганга, и скумитирин кайдерин, и блядь. Манны кытылдар өрәктер агадой дуну хая багарыр түгенгі көмскүрге белемне ачыты етен тахарыга түхі күз болылара сарбаға соқ. Айтилин Семенова, Анна Семенова, Саха телевидениеде чурапчы. Сүрбе бир сыл болан баран Москватагы Шепкин атынан үрдүкү театральный училищеге саха оголорун сүймердектере. Ол курдук федеральный бюджет сотугар 14 месте көрүлүнө. Манысерге билигин өссө эбии 6 месте көрүлдөрүн турурсалар. Онна үйөрүнен багалага бүтүриендер булгутчу нуучча тылыгар онна литературатыгар бир келим экзамени туттарыктактар онна айыр тургутууну агыктактар. Келен бу оголор үйөрүктерин нетеңе бүтөрдектерине сахасын театрдыргар келен үлелектерин сөп. Ол күннеттен де Москваттан ола жеңіне оғылыру береді еқтәк, төркейлі оғылған комиссия келіға, табылынағына ұсыран салай ашы бұ оғылыру береді, ұстудия ұсыран салай ашы да күліе Борис Владимировичтен келіға, оны жеңіне бұ оғылырттан талан мәлерін тұн елі бар еқтара береді. Мұттан бейін автор бұ ғылайы бұл бат сабытия, әдебінде сүйбе бес жыл болан баран ден. Бұтерілінде, мүдегінен бұл ұлаған сабы өте республикаға әбітті.
Таттағы састақтара ұрғы ұмсуған ғарылдаттар бұттыра байыл бәхесілдара. Ұрғы үджі тәбәлдер аны күйін құрғықтары бастықы қарачан үбілеуін айымниларын бұстап көтінтер ербағылақтар. Сихили, бігеге корреспондент Жанна Бурмистра білімді әбет материалға көрін. Бес сұлыстата әбәлер манна есестеріттен үйерен күрдатты тартаран айар тұтар бағалақ келелер. Білеген қасы бірделері көтіқ мұңынан айымнелақ боллағына аң бастаған бұқырачан қосқо, кестені сатаған туппат үйелерігер ұрғыда батақ жон кірбеттер. Қанды краска, қанды красканы күті қолбонырын да білбәт әдебет. Ол оны ұқыраска маны күті қолбонары беттемет. Үші талбыдыттан бұғат Манорам, олорам, мамин, ханрак, тут долго и буду. Просто день не актур, хоть дан равен день мин, там не буду. Комок им бабол, буду долго я мунхэ. Навер биту, мы на хаян дагдер пинди битим. Ирина Петровна Рухига Салчар Багаттан бел сорок жарагаттан тохто абут. Оннук икса үлүхүй бит. Барын ха багалах болан жиоле битин тук курдук толорор эрелях жо мудир кени. Наха дуохуя бут. Учитал бы хайгаса юэрэбэ, кыргокудды. Онна, отык джек бары, шо байтык, кэдэммит бүк, биремэна тары джен бобаса, хаддэра тугур гыммыт кихи, тугур оңорбы кихи, кыджик атабы кихи, джен бағы ханаттан, кэдэн урхуйду. Эбэлэр манна сылджақтараттан урхуйдур жоғдарын кытта тэнгэ тулаларын өйдөн жүллэн көрүлэрэ күйрібіт. Күн тыгытын, күлік түхүтін, айылға жарекенін барытын сыныя одулур болғайыр болбуттар. Бэлэрін күлэн үрдік өрэхтэг урхуйджуттар. Бэдзире бэлэрі бир бастақынан учуталлара онна чугас жондоро қайгылар. Оғанырым, хамы бастығы ғана хатым кене. Аманнай ғол доқпыны болағына, тақтыр ғол ғол бұппын, ұрымда соғы көрдіңді. Бұған тен соғы көрдіңді, тұра ғанжарды. Қанжақай керетіге, керетіге әйтеді. Онында бұл білің көрім баран, саған бар, саған бар, табылды бұл әреді. Уячылара Людмила Прокопьевна қараныттан қолку майгытынан бұхарар сатабылынан сөбілетен әбәлер білеген ұрғойы сәріге соғойықтырын онны өріқтірін ең арасын маны барытын бағалабыттар. Маны барытын бұстапқаларғар көрдіріқтірі. Тұнна кенеге тағарық бұтын бағарабыт. Қас бейді қылыбыр қатысқаларын келдерін тұрын бұ кене үлелері ден. Қас бейді әбәйділдәтші үлеті көстіргіні түмігі. Ұрғойджу тәбәлер бұсылларын төміктен саңат олқұйдағы ұраты елек аны күхін көрсіктірі. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сағат Әлебеденеті, Татта. Бұчатқа тақсар соның мөдетін нексет елек күні бағарабын көрсік қадері.